Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ wa kelĩ wa matukũ 18, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I want to ask for a partnership between the two parties as we also engage the others. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. Gachagua kũweta ũlei wĩũngamye mũteti ũmwe kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident 2027. When I finished the meeting, I found a huge crowd of my constituents, mainly consisting of women. I informed them that the Linda Mwananchi team had brought thugs into Homa Bay. Peter Kaluma kũleana na nzeke sya kana nũnavangĩthĩte mavithũkĩa ma Linda Mwananchi Homa Bay. Nĩtũkwasya ithyĩ alambĩ ĩla yũkĩte, nĩtũkũnĩwa alambĩ na tũitwĩwa mbesa sitũ kũũ, wĩthĩe naitũ tweyũkĩlya na mbesa sitũ tũinewa twĩtalĩle. Amwaitũ Makueni kũnyungunyĩka amwe ma atongoi ma UDA nĩmekũmatũmĩa kũketha ilovia na kũmatia thĩnanĩ. Reform is not an event. The promise we made and the experience of every Kenyan who seeks care. Na President Ruto kwathana kũendeea kwĩka mawalyũku mũvĩanĩ wa ũiiti kwaĩlya ũnengani wa ũiiti Kenya. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye, masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩla kwĩyumya kwake kwĩkĩĩthya kana ngalĩko ya ũlii nĩyethĩwa na mũteti ũmwe ũla ũkaũngama kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena mũsyĩ kwake kũya wa Munyoro, kavindanĩ kala ĩthokeewe nĩ atongoi kuma kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, Gachagua nĩwaweta kana kyama kya DCP na kĩla kya Wiper nĩsiũkwatana kũendeea na mbee kwĩkĩĩthya nĩmoosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwaka tũendete. Mwaka mweũ nĩ mũandĩki witũ no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Gachagua aineena yĩla ĩkomanĩte na atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front mũsyĩnĩ kwake wa Munyoro, nĩwaweta kana syama sya Wiper na kya DCP nĩsyĩthĩwa syĩũka vamwe na kũkwatana mbee wa syama ila ingĩ syonthe sya ngalĩko ya ũlei kwĩkala nthĩ na kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front. Between Wiper Patriotic Front and DCP, serikali mpya itapatikana. I want to ask for a partnership between the two parties as we also engage the others. The more, the merrier. Mi nauliza DCP na Wiper kwanza tuungane. Si ndio? Alafu tuongee na wengi. Tuendelee. That sasa DCP na Wiper, let us put this show on the road and let everybody else come on board na twende. Kwa sababu nimesema, party leader, tukiwa pale, tukingojeana sisi wote, parties 30, tukae chini, tuongee, tuzungumze, tutengeneze coalition, it may never happen. Tuanze, twende. Tukianzisha hii gari, na najua kutoka hapa, gari ile unatafuta imewekwa mafuta, iko na madereva si walevi, iko na conductor hawezi ibia kwa Kenya, tunaenda mbele. So from here, we move and the rest will be boarding as we get to where we are going. Because there is no other route. Gachagua yĩngĩ nĩwalũlũmĩĩlya ũmwe wa ngwatanĩo ĩno ya ũlei, aiweta kana nũkũĩkĩĩthya kana ũlei nĩwaũngamya mũteti ũmwe kũsindana na President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Oh, Riggy G ako na watu wengi, atavunja hii United Opposition. Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today. The most committed men in the identification of a single presidential candidate ni huyu Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No, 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 no. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. We, to win this election, the most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential, one car. I'm committed. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo ngalĩko ya ũlei ĩkasinda ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte na kura mbingĩ, nũndũ ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wa President William Ruto. In Ol Kalou, they conceded defeat at 5:45 p.m. Kituo imefungwa saa 11, 5:45 wakasema tumekubali. Nataka kuomba hii ya presidential by saa 5 usiku on 10th, William Ruto apige simu aseme, "Jameni, munikubalie niende Sugoi, na ile mali ya Kenya nimeiba nitarudisha, msinifunge." Wakenya hawakuwa na imani vizuri. So in our conversation, let us insist that Ol Kalou ilifungua macho na tukajua Wakenya kura haiwezi ibiwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Kũkwatana kwa kyama kya Wiper, kya DCP na ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ũlei nũkwona ta kĩanĩĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Kũkwatana kwa kyama kya DCP, kĩla kya Wiper na ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ũlei nũkwona ta kwĩanĩĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027. Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩtũkĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa Homa Bay Town, Peter Kaluma, nĩwamũkonia President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na kĩko kĩla kĩnakũsiwe Homa Bay kya kũtũma mbũlĩli kũvw'ĩthĩkĩa atongoi ma Linda Mwananchi. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kaluma nĩwaleana kana nĩwe ũnavangĩthĩte mavithũkĩo asu, aiweta ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũnenga maovisaa ma ũseseei yanya ya kwĩka ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte. Angelina Mose na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũyumbe wa Homa Bay Peter Kaluma nĩwaweta kana ndakonetw'e na kĩko kya kũvithũkĩwa kwa atongoi ma Linda Mwananchi kavindanĩ ka ndambũka yoo kauntinĩ ya Homa Bay. You looked at the videos with those people. Didn't you see lorries of GSU officers behind and in front? Didn't you see Land Cruisers? By the way, a total of seven of them. Five of whom were with them, two remained at Kendu Bay, and that is why they were going back through Kendu Bay. And didn't you see the police with all these people as they walked through? You know what I mean? Where do you do that? Where do people, civilians, walk with pistols, non-police officers commanding people to come and walking freely the way you see that you saw them in the videos? If you don't have the videos, I'm going to give them to you. And the police never arrested them. Nĩwaweta kana mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũkonetw'e na kũũngamĩa kĩko kĩu. Aweta kana maovisaa ma volisi nĩmanaĩvĩtwe nĩ kana kũũngamĩa ũvithũkĩi ũsu. To date, I can tell you have very many students who came from as far as Kisumu, Western Kenya, stranded in the villages in Homa Bay. Stranded in the villages. I picked a vehicle from a school in my constituency to take some and have them dumped in Kisumu so that they find their locations. That is how they have mistreated them. Because even the money Sifuna, Orengo and Babu Owino promised them of 3,000, they left without giving them. So students are stranded. Police stations in Homa Bay County hosted students across and young people as refugees who were lured to attend this thing because of, you know, the Linda Mwananchi team. Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ atongoi ma Linda Mwananchi kwa kũmakonya na kĩsanga kĩu, maiweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte eteela ũkunĩkĩli wa volisi ũvikĩĩe kũminũkĩlw'a. So for police, I'm saying there is no incompetence. For police, and I'm raising this, I hope the president will review this video and may hear me asking the state security apparatus to investigate these things. The police was deeply, deeply involved in planning and safeguarding these violent people who are, by the way, very sharp. Orengo and Babu are the people moving with goons. And by the way, the people who were killed in Homa Bay are not the first Babu Owino has shot at or killed. We will speak at the right time. But I dare them to try killing my people again. I thank you very much. Kavindanĩ kau, amwe ma makundi ala makũkwata mbau mũrengo wa Linda Mwananchi kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya ũkunĩkĩli wa kwĩana ũvikie kũtwaiwa na ala makonetw'e mavikie kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. We demand that Governor Gladys Wanga, MP Peter Kaluma be arrested and arraigned in court with immediate effect. Hii si mambo ya kucheza. Peter Kaluma alionekana akisema wazi kuwa watu wa Linda Mwananchi wakienda Homa Bay wapigwe. Hakusema hata kwa kuficha ficha, alisema wazi wapigwe, na watu wamepigwa, na wale waliopigwa walipiga na ujasiri wa nguvu za kiserikali. Kama ingekuwa ni watu wanafanya tu kwa sababu ya hasira hasira, hawangefanya vituko kama vile. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsyoka na mbee na maũvoo metũ nĩ kana Engineer Lawrence Mumo, kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ ũla wĩsĩkanĩe ta Baha, na ũla ĩngĩ nĩ mũteti kuma wodinĩ ya Kĩvaa ĩla ĩ Masinga nĩ kauntinĩ ya Masakũ, nĩwamathuthya ekali ma kĩthyoko na Akenya kwa vamwe kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, aimũweta ta mũtongoi wĩna ũtonyi na ũtũĩka wa kũvosya nthĩ ya Kenya. Eneena kavindanĩ ka kwĩkĩa vinya mwaitũ ala ndiwa kũya kĩthyoko, Baha nĩwamakũlya ene nthĩ kũnyuva atongoi kwĩanana na manifesto yoo, aitũla mũtĩ silikalĩ ya oyu kwa kwĩtha ĩmũvinyĩĩte mwene nthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Si nimekuja? Aineenea kũya kĩthyoko Masinga kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amwaitũ ndiwa kũmanenga mbũi na mavalũa ma ikundi, Lawrence Mumo nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba na Akenya onthe kũkwata mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mbau, aimũweta ta we president wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Tũlilikane Kalonzo mboyanĩ. Ũsu nĩwe mwana witũ, nĩwe tũatĩĩe. Nĩwe wona nooka vaa na kyama kĩĩ kyake, nĩenda ndyĩtya kĩvĩla kya Kĩvaa Ward na kyama kya Wiper. Ti sawa? Kwoou mũmũkwate kw'oko, ũsu nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte. Na mũikatate ũkengwa nĩ mũndũ. Mũndũ w'onthe ũla ũkũka kũu aimũnenga o kĩla ũmũnenga, inyw'ĩ osai. Ti sawa? Lakini mboya syenyu na mũĩkĩĩo wenyu, ekeei kwa Kalonzo. Ũsu nĩwe mwana witũ na nĩwũkĩte. Baha eweta mbaĩ ila ingĩ ta iminĩtwe na kwĩtĩkĩla Kalonzo Musyoka, na nowe mũtongoi ũla ũte ĩlanga ya makoani, na kyama kya UDA kĩina mwanya Ũkamba, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩla yĩvo ta ĩvinyĩĩte ene nthĩ. Na nũndũ inyw'onthe vaa mwambĩa mwĩ aĩkĩĩi, tũlilikanei mboyanĩ, tũete mwana witũ kĩvĩlanĩ. Tyo mwĩsĩ silikalĩ ndĩtũvinyĩĩe, ndĩkwete ũaa syana sitũ, o mana tũtekĩte ũndũ. Makaĩva syana sitũ ikai kũkitaa syoosie sukulu. Tũenda kũete mwana witũ Kalonzo Musyoka nũndũ e kĩkĩo kya Ngai atũtongoesye, na mbaĩ syonthe nĩsyĩtĩkĩlile. Na mbaĩ syonthe no syĩtĩkĩle, na ithyĩ tũkaemwa twĩ vaa mũsyĩ. Twĩmũkwata kw'oko vyũ. Na mweew'a mũndũ ũkwasya we nĩ wa Kamiinĩ, mwĩe ithyĩ twĩanĩa Kamiinĩ. Ti sawa? O ĩngĩ, Mumo nĩwendaa ene nthĩ kũvoyea atongoi na kũmasakũa kwĩanana na manifesto syoo. Ĩngĩ, imendaa atongoi ma isio kũthũkũma na silikalĩ no kana maendeeo kũkwatĩkana isionĩ sya ndũanĩ. Nenda ũmũkũlya mũndilikane mboyanĩ nĩmũtethye. Nĩngũthũkũma na athũkũmi ala onthe ma vaa soko aseo, tũtonye kũtethya kĩsio. Kĩla ngwenda, nĩenda mũlũme mũĩkĩĩonĩ, na mũyũka ũsakũa mũtongoi. Mũikasakũe mũtongoi nũndũ nĩ mwana wenyu. Mũikanzakũe nũndũ nĩmweew'a nĩmweekie makosa. Nzakũai nũndũ wa maũndũ ala mwona ndienda ĩka, na nĩnambĩĩie na nĩambambĩĩa na kũu kwenyu kĩthyoko. Kĩla ngwenda, kĩvĩla kĩĩ kya MCA kĩyĩnthaa na kit kana kĩnandũ. Ti sawa? Ũthũkũmaa na ngavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ. Nĩenda ũmũtavya ngavana ũla ũkũsakũwa nĩ kyama kya Wiper, nĩwe ngathũkũma nake, na wĩa wa MCA nĩ kũmũtetheesya na kũmũmanthĩa mbanjeti nzeo ya priorities sya kĩsio. Nũona? Ngaendaa ngathũkũma na ngavana, ngamũtavya mathĩna ala ma andũ makwa, nĩ kenda ngamwĩa ongela o kyende, nĩ kenda ĩmũtethye. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President Ruto nĩwathana kĩthito kya silikalĩ kũendeea kwaĩlya ũiiti wa mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA na kĩla kya Taifa Care. Eneena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wĩ mwanya wa kũneenanĩsya maũndũ ma ũiiti, President Nĩwaweta kana ene nthĩ makeethĩwa na ũtonyi wa kũĩva ndĩvi sya ũiiti kavola, kũiitwa mawau ala me ngalama ta ũwau wa kanza, sukalĩ, katĩ wa mawau angĩ. Osia Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa kũneenanĩsya maũndũ ma ũiiti nyũmbanĩ ya ũmbano ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kwaĩlya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ ũiiti mwaĩlu. Aiweta kana kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, awau ma mawau me mwanya makeethĩawa na ĩvuso ya kũĩva ndĩvi sya ũiiti kavola na kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. This is a fundamental shift. Prevent what we can, detect what we cannot prevent, treat early what we detect, and refer efficiently what requires specialized treatment. And when a Kenyan requires admission, surgery, or specialized treatment, the Social Health Insurance Fund provides the next level of protection, built on the principle that everyone should contribute according to their means and their ability, but no one should be denied care merely because they cannot afford it. While Lipa SHA Pole Pole enables families in the informal economy to contribute progressively according to their circumstances and means. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto ayongela na kũweta kana kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa, mũvĩa wa ũiiti nũkwaĩlya ũiiti kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata ũiiti kwa ũmĩlu na nzĩa ila syaĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya ũtũmĩku mwaĩlu wa ilovia sya ũiiti. Digitization is not simply about replacing paper with screens. It is about making every patient visible, every treatment traceable, and every payment accountable. That is what it does. And as I have said, this whole process, the heart of it is our digitization process. Kavindanĩ kau, aiweta kana kwĩsĩla kwaĩlya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, masivitalĩ makeethĩawa na matonya kũũngamĩa ngalama sya kũa ndawa na kũthooa imwe sya masinĩ sya ũiiti. Through the Facilities Improvement Financing Act, public health facilities and all other facilities can retain and reinvest their revenues in medicines, equipment, and better patient care. Since October 2024, Social Health Authority has received more than 209 billion and paid out 178 billion to contracted facilities across 47 counties. Probably the maternal rate has basically gone down. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Policy level and at the front, at the technical level, most of the times the government Manyungunyĩsyo nĩmokĩlĩtye kũkũny'a amwe ma ateti kyamanĩ kya UDA ala meũwetwa kũtũmĩa amwaitũ kwĩyuna mo ene. Ateti aa mewetwa kũĩvĩa amwaitũ ngalĩ nginya mbũmbanonĩ na kũkũna visa maitũmĩa president, na ila mbesa syauma syĩlea kũvikĩa ene nthĩ asu. Titus Makau nũkũelesya. Ũũ nĩ ũneeni wa mwene nthĩ ũmwe na ũla ũendee na kũnyaĩĩka mĩtandaonĩ ĩtina wa ateti ma kyama kya UDA kuma kaũndĩnĩ ya Makueni kũtambũka kĩsionĩ kya Katanginĩ wodinĩ ya Kalawa, ĩsesonĩ ĩla mayĩvatisĩte ta empowerment. Yu Akamba nĩ mũsyĩ, vaa vetawa Katanginĩ na nĩ Kalawa. Nĩkwatie mwene ngalĩ ino syonthe. Mwene ngalĩ, nĩngũmũnenga video ĩla naneena na ene nthĩ ma kũu kwitũ ala temie moke kũya mbesa. Yu andũ aa onthe mona mokĩtwe kũu maumĩtwe Kibwezi, kĩla vandũ vonthe. Na yu meoka makũne visa na mayosa video na maitũmĩa William Ruto, mambĩĩe kũmwĩa andũ ma Kalawa me nake. Ekai mũtavye Akamba, andũ aa makeisye kũvena William Ruto, makeisye ũkũna viasala na andũ maitũ na mbesa sya William Ruto. Yu andũ aa tene no kyaw'o, ĩtha andũ aa makete kũembawa andũ maitũ ĩ. Nĩkĩ? No mosa ikundi isu na mayosa account number sya ikundi isu, na mbesa isu mathĩkĩa na simũ. Andũ aa makeisye kũthaũka na akili ya ene nthĩ maitũ. Akamba nĩenda mũelewe kana vai kĩndũ kĩtawa empowerment vaa. Na kethĩa nĩ empowerment, andũ aa maĩle kwĩtha mosie mbesa isu, Mosete mbesa isu, makatũmĩa iveti na akaunti. Kĩla kĩveti kĩna ikundi va, matonya kwananga mbesa mbingĩ makakomboa ngalĩ, na mayũka ũnenga iveti sitũ 2000 va. O na ĩtina wa ũneeni ũũ, ikundi sya kũkĩlany'a kuma sokonĩ wa Kalawanĩ itongoew'e nĩ kĩkundi kya Ũtialo nĩsyaweta nikũthokya ateti onthe kuma syamanĩ syĩ kĩvathũkany'o kũvika kĩsionĩ kyoo kwondũ wa kũitetheesya kwĩyũkĩlya, vala aneeni ma ikundi ii meũweta kĩla matetĩkĩla nĩ wangangany'a wa atongoi. Sya andũ onthe nĩtũmathoketye ala ma siasa, na ĩndĩ alambĩ ĩla twĩthwa nayo ya ũtũkĩlya ithyĩ ala twĩ kũũ nthĩ grassroots, nĩtũkwenda mbesa sitũ syasangwa, tinengwa, na tũienda iikua syumaalw'e vaa nthĩnĩ wa kaũnti yitũ. Tũkĩlw'e na mayũka meyũmbanĩtye, nũndũ ithyĩ ta soko nĩtwathĩnĩie vo, na tũkona o kĩndũ kĩtũtwaa na mbee, twĩw'a mũyo. Nĩtũkwasya ithyĩ alambĩ ĩla yũkĩte, nĩtũkũnĩwa alambĩ na tũitwĩwa mbesa sitũ kũũ, wĩthĩe naitũ tweyũkĩlya, na mbesa sitũ tũinewa twĩtalĩle, tũyenda ũkuwa mbesa, nĩ kenda naitũ aka twĩyũkĩlye. Na nĩtwĩ tayarĩ kũmeteela. Na nĩtũmendete ala meũtũnenga maũndũ maseo. Nĩtũũthokya aeni onthe ala makatũthokea makyenda kũtũtwaa na mbee. Nĩ maũneeni ala makwatwa mbau nĩ mũtetei wa aki sya ene nthĩ kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Patrick Mũtũnga, aithingĩlĩla kana ndetĩkĩla ene nthĩ kũtũmĩka nĩ amwe ma ateti kwĩyĩuna na mbesa ila ivothetwe kwondũ wa ene nthĩ. Tũũngame kĩdete tũtetee amwaitũ maitũ, nũndũ ve amwaitũ makwetwe ũtũmĩa vea mwingĩ kwenda syĩndũnĩ sya empowerment. Namba ithi kũkwata silingi 200, amwaitũ nũumie kũndũ kũasa, atũmĩa more than 500 sya kamota na kũsyoka. Na ndanesoya kĩndũ, na maithi ũtinda vu mũthenya mũima na maithi ngũkya na silingi 200. Yaani, ndikũlya atongoi ala mena ũlũsani na mokĩte oke na amwaitũ maitũ. Kũu kwitũ Tũlĩmanĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ndilivoti ya Vilinga wa Mavoo kuma sokonĩ wa Kalawanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kũkwatana kwa kyama kya Wiper, kĩla kya DCP na ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ũlei nũkwona ta kwĩanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Ũmwe akasya Mũtongoi TV yĩĩ nũndũ timu ĩno ya ũlei kwa ũmwe woo vai nzika makosa ũtongoi wa Kenya na kwĩnũkya UDA timu kwakya kwakya kĩoko ũsakũaninĩ wa 2027. Doctor Kalonzo for President. Ũsu nĩ Peter Mboya kuma kũya Kaiti. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, syama isu syakwatana na mailea kwĩthĩwa na tamaa maũngamye mũndũ ũmwe akasinda. Ĩndĩ woona makwatwa nĩ tamaa maanĩke, Ruto akavĩta kwakya. Nĩ woni wakwa nye, Alex Mũthĩni kuma Ĩthanga. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, tũkaendeea kũsisya maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ ta mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtavĩtye kana kũkwatana kwa kyama kya Wiper, kĩla kya DCP na ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ũlei nũkwona ta kwĩanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũvĩa wa kũnyekya kĩw'ũ wa Tana Athi nĩwakwatĩana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũtetheanĩsya kũnyekya kĩw'ũ isionĩ sya kaũntĩ ĩsu kwĩsĩla ngwatanĩo ya kũtetheanĩsya nthĩnĩ wa mĩlati ya kũnyekya kĩw'ũ. Ũw'ombũlwa nĩ CEO wa Tana Athi, Samina Poros, kavindanĩ kala wakomana na ngavana wa kaũntĩ ĩsu Julius Makau Malombe, vala Kitui kũkwata mĩlati 16 mwaka ũũ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Mũvĩa wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vaa Ũkamba wa Tana Athi nĩwavika ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũneenanĩsya ũndũ meũkwatĩanĩsya ũthũkũmi wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kitui na kwongelanga kĩwango kya kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩilika Kitui. And our aim in collaboration with your county is that we want to expand the intake, so it's able to double the amount of water that is evacuated from the dam. Currently, we are doing 9,000 cubic meters per day, and our intention is to expand the same, increase to 18,000 cubic, and we are grateful that the government has given us additional 200 million for that particular purpose. In terms of sewerage, we have Kitui Matuu Water Project and Sewerage Project. It's a African Development Bank funded project. And we want to increase the number of people that we are going to connect to sewer system within Kitui town. Maineene ovisinĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, matongoew'e nĩ CEO wa Tana Athi, Samina Polis, nĩmaweta kana Kitui ĩtetheka na mĩradi 16 kuma kwĩ Tana Athi, vala meũkwatĩanĩsya ũthũkũmi na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũmantha ũndũ kĩw'ũ kĩũvikĩa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. That we are serving in excess of 250 Kenyans in the last about 2 years in terms of water connectivity, the last mile supply, and the sewer. So sewer, we are still very low because we are only in this particular town. We are also thinking under National Urban Phase 2, which begins next financial year. We have about 11 projects that are earmarked for implementation, and Mwingi Town and Kitui and Masii and most of these towns in the Lower Eastern will be part of that particular program. The figures should be now about 700 million for the last two financial year. This year alone, we have about 34 projects, and about 16 of those specific projects are for Kitui County. So the rest are shared within the remainder of the three counties. Makwatĩanĩo ano meekwa katĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui na mũvĩa wa kĩw'ũ ũtongoew'e nĩ minista wa Peter Ngunda, vala maweta kana mĩradi ĩla ĩkwamĩte nĩkũkwamũa no kana kĩw'ũ kĩvikĩe ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. The funding of the projects he's going to elaborate on is being undertaken through their agency and therefore through the national government. But we work very closely, we collaborate, we cooperate, and we consult as we implement those particular projects, because we serve the people of Kitui. And for the people of Kitui, our objective is for them to access safe and clean water in adequate quantities and in all parts of this county. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Michael Ngao, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ma indo kũya Tala na Mĩtambũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwenda ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũkwatĩanĩa kũmina ũng'ei wa indo ũla ũendee na kwĩkathĩa mũno isionĩ sya Kangundo, Matũngũlũ na Mavoko katĩ wa kũngĩ, na mũno kumĩlya mokonĩ ma mĩao ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei ũsu. Aineenea sokonĩ wa Tala, Ngao nĩwenda ĩngĩ maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya mũsako mũvyũ kũla ng'ombe syĩthĩĩtwe siithĩnzĩwa ĩtina wa ũng'ei, na mũno nguumonĩ sya ũsĩ wa Athi ku Matũngũlũ. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ. Michael Ngao aweta kana ve vata ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa na atongoi isionĩ sya ndũanĩ kumĩla na kũmina syĩko sya ũng'ei wa indo ũla ũendee na ĩkathĩa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ, na mũno mũno kũnengana livoti kwa mĩtũkĩ ĩla makũsĩĩa ũng'ei wa indo katĩkatĩ woo. Nĩ mũvea mũno kwa ene nthĩ. Ve ng'ombe tũtangaasie kwakya ngalĩko ya Kĩkomba Kangundo, na ng'ombe isu ila tũtangaasie media tũtetheanĩsye nekya kĩsevenĩ. Ng'ombe ĩsu ĩtina nĩyesa kwoneka yoveewe vandũ, na ithyĩ tũkwasya ene nthĩ tũkatetheanĩsye ũu vamwe na silikalĩ kwĩthĩa maũndũ mamesya kavaa. Na ĩndĩ tũyasya kana ũng'ei nĩ mwingĩ, na kĩla kyaĩle kwĩkwa nĩ atumĩa ma ndũa na ene nthĩ vamwe na silikalĩ, chief na assistant chief moo, tũitetheanĩsya ngewa ya ũng'ei wa ng'ombe. Nĩ laisi mũno kũminana na ũng'ei ũyũ. Vaa ĩngĩ aimataa aĩmi kũĩkĩĩthya kana indo syoo nĩ nzũvĩku, na mũno masaanĩ ma wĩoo kũiseũvĩsya kũndũ kwa kwĩkala vate kũsiĩĩa kũndũ itonya ũng'ewa kana kwoswa mĩtũkĩ. Ng'ombe mbingĩ site mbakĩe kana mbũi na iyĩtha syĩ vandũ valũmu. Mũno mũno nĩtũ encourage ũng'ei nũndũ mũndũ aketha okĩte kũya ng'ombe kana mbũi, na vala siĩ ũyĩthĩa nĩ vandũ valũmu, na nĩ farm, vai na mwana ona ũmwe, ng'ombe yĩtha yumaala kwa mĩtũkĩ, wĩthĩa ĩtwasiĩĩa ũng'ei mwingĩ ũla wĩkw'o. Ĩndĩ ala tũkũũa ng'ombe na biashara, ĩla ng'ombe yamina ũvika soko na ĩweesikwa, mũno mũno tĩtũmĩaa nzĩa ya ũkũlya mathooa ma ng'ombe. Ĩla twakũlya ng'ombe twew'a thooa wayo ũvw'aa ta mũnini mũno, nĩtũmanyaa kwa mĩtũkĩ kana ng'ombe ĩsu yĩna thĩna na tũyĩta. Na kwoou ala tũũta ng'ombe twĩthwe twĩ makini, na ũndũ tũtwaasyaa ng'ombe yamina ũvika ndũnyũ, amba ũsisye ũla wĩ nayo nĩ wa mũika wĩva, no aĩthye ng'ombe. O ta ũu nĩwenda ĩngĩ silikalĩ kũthiana na wĩthĩanu kũla indo syĩthĩĩte ithĩnzĩwa, na mũno mũno nguumo wa ũsĩ wa Athi kũya Matũngũlũ kũla kũkwatĩkanĩte indo syĩng'ewa na nyama kũkua kana ikathoow'a. Thĩna ũla twĩ naw'o mũnene nĩ wa ng'ombe ĩthĩnzĩka. Waisya mũno ng'ombe ĩthĩnzĩka nĩsyo sikeie ũsyaanw'a nasyo mũno. Na ĩtwĩkĩte investigation tũkamanya kana ve kũndũ na kũu ũsĩnĩ wa Athi. Na vu ĩtinanga nĩtũnakwatĩtye ng'ombe inaĩ mbũye na syathi ĩthĩĩlwa ngalũko ĩsu. Kwoou yĩmaanisha eka kũu slaughter ii sitũ nũndũ andũ nĩmakĩĩte. Ng'ombe mbingĩ syĩthĩnzĩwa kĩthekanĩ na ĩta ve na connection na syamina ũthĩnzwa ikeia ũkua ivw'a si in terms of nyama. Ĩndĩ ikatwawa mũno mũno butcherynĩ. Kwoou nĩtwaĩle kũsisya mũno mbũsĩ ila kana kũndũ kũla kũthungu. Exhibit nzeo mũno nĩ ĩla ng'ombe inooyĩtwe ngalĩko ya Kausyanĩ, twathi ngalĩko ĩyo ya Athi, twaiĩthĩĩla ng'ombe ila itathĩnzĩka, inaĩ ng'ombe 16, na nĩtũnakwatisye ng'ombe ina ila itathĩnzĩka, ila ingĩ inathĩnzĩtwe vu, na no vathĩnzĩawa mang'oi. Kwoou mũno mũno itheka ila nthungu na kũndũ kũla tũ suspect mũno twaĩle ĩkala tũsyaĩtye ithyĩ ene nthĩ nĩ kenda ũkethĩa nĩtwaolanga wĩa ũsu wa ũng'ei. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa Kĩrĩtĩrĩ kũthi Kĩambere mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Engineer Nebat Muriuki, kũmekĩĩa lelũ ũsu lami na vala ĩsese yu yĩũetwa kũkua ĩvinda ĩkuvĩ. Maineena na Mũtongoi TV nĩmaelesya ũtanu woo vala meweta ĩtina wa ũnyamaa kwa ĩvinda yĩasa yu methoi moo nĩmavangũlilwe vala mekwenda silikalĩ kũmalilikana na kũmaetee kĩw'ũ. Charles Kĩtavi ena maũvoo asu. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kĩrĩtĩrĩ kũthi Kĩambere kĩlionĩ mbunge kĩ kya Mbeere ya Ĩtheo, na vala methĩĩtwe mainyamaĩkĩte kwa kavinda kaasa kĩmalelũ kũlilikanwa. Nĩtwĩthĩĩtwe tũitũmĩa lelũ ũũ wĩ vaa wa kuma Kĩrĩtĩrĩ kũthi Kĩambere kwa ĩvinda yĩasa, na wĩthĩĩtwe wĩ na mathĩna maingĩ mũno, nũndũ ta yu ithyĩ tũtũmĩaa bodaboda, twĩ atwai ma bodaboda, Sasa ĩthĩawa ĩndĩ yonthe twĩtinda garage. Tũyũĩa spares sitũ nĩitw'ĩkangie. Alafu ĩngĩ ona ĩthĩa nĩ lelũ naĩ na kĩtoo. Ĩndĩ yonthe wĩsa ĩthĩa twĩtinda tũyũa savunĩ nũndũ wa jacket sitũ syĩtha syĩ na kĩtoo kingĩ mũno. Ĩndĩ yu tũĩw'a tũitanĩa mũno, mũno, mũno vyũ nũndũ wa mheshimiwa witũ MP Engineer Muriuki nĩ kũtwĩkĩa lami. Nĩtwĩw'a twĩ na ũtanu mũnene mũno nĩ kwĩtha atĩ thĩna wa kũtinda tũithiũa spares, thĩna wa kĩtoo, na nũndũ lelũ ũneethĩĩtwe ũilyĩ, thĩna ũsu w'onthe tũũthyũmũw'a. Nĩtwĩ na ũtanu mũno nũndũ wa kwona no tũkeyona ũendee na kũĩkĩwa lami. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ measya nĩ myaka kauta mainyamaĩkĩa lelũnĩ ũyũ, ĩndĩ yu kĩoo kyoo ta kyavika mũthya na vala matũnga mũvea kwĩ ũtongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ. Tumeona maendeleo ile iko Mbeere South, sana sana pande ya barabara, hatukuwa tunajua kama tunaweza pitia njia ya lami. Wakati huu tumeona hata lami imemwagwa, tunaenda nywee. Kwa sasa tunawekewa lami. O ĩngĩ nĩmamĩkũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmalilikana na maendeeo, na mũno mũno thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo wa kĩw'ũ. Ĩĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma vaa lelũnĩ wa kuma Kĩrĩtirĩ kũthi Kĩambeere, kũu nĩ kĩlĩonĩ mbunge Kĩambeere ya ĩtheo kaũntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Kũkwatana kwa kyama kya Wiper, kya DCP na ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ũlei nũkwona ta kwĩanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV thĩna ĩtoetye na maikwatana na ũlũmu. Ũngĩ akasya nĩtawa Mwanza Mũtĩsya kuma Kalawanĩ Mbooni, nyie nĩasya aiee. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa mawoni maku, na nĩ mũvea ĩngĩ nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Vau nĩvo twavika mũthya, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩ na ũkethya na nũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 10 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.